דינסטאג חיי שרה תשפ ה, ברוכים הבאים בשם שם עיקן שע ט גראס קופ מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי צבי זאב בערגער שליט א, דומ צ בקהילת קלויזענבורג ובית הוראה קארלסבורג רעדן וויכטיגע עניינים וועגן עלעקטריק בהלכה, פייער, עלעקטריק בהלכה, הרב הגאון רבי צבי זאב בערגער שליט א. שיעור תורת פייער. פארשטייט. ברשות חשוב'ע ארגון שיעורי תורה, הרב באלד מיט אלע מסיימים דבר מצוה, זכות הרבים תלוי בהם, אין חטא בא על ידם. עלעקטריק בהלכה, כ'האב דייקא כ'האב אינזין געהאט ביי די שיעור נישט נאר צו רעדן וועגן עלעקטריק בשבת. ס'הייסט עלעקטריק בשבת איז א סוגיא פאר זיך, עלעקטריק בשבת. ס'איז דא אסאך הלכות וואס מ'מעג וואס מ'טאר נישט. און איך גיי רעדן אביסל וועגן שבת אויכעט, אבער עלעקטריק בהלכות איז אסאך ברייטער ווי שבת. און עס איז געשען די לעצטע יאר צייט אליין נייע נייע זאכן אין עלעקטריק וואס איז נייע זאכן וואס עלעקטריק האט צוגעברענגט אז הלכות קען זיין גייען זיך טוישן צוביסלעך וואס מען האט אמאל געהאלטן אז מען מעג און גייענדיג ווייטער וועט מען נישט טארן עמיר באלד זען וואס מען רעדט איך וויל אביסל צוטיילן די שיעור אויף. נאמנות, איך וויל צוטיילן די שיעור אויכעט אויף א חלק פון קעמערעס, סאו קעמערעס איז נוגע, איך וועל פשוט זאגן דריי זאכן וואס מען גייט רעדן, מען גייט רעדן וועגן חלב ישראל, יעדער איינער ווייסט אז חלב ישראל דארף א איד שטיין און קוקן אויף די מילך, אבער ס'דא א גאנצע דיון אין די פוסקים צו א בעל מכשיר קען שטיין דא אין בארא פארק און קוקן ווי ס'איז דא א קעמערע דארטן אין. אין אן אנדערע סטעיט אדער אין אנדערע אפילו אמאל אין א אנדערע לאנד און און קענען מיט דעם יוצא זיין חלב ישראל, א גרויסע דיון, און מען גייט זען פארוואס ס'האט זיך געטוישט אין די לעצטע שטיק צייט, און נאכדעם איז דא אויך בנוגע גויטעס, מענטשן אסאך עלטערע אידן וואס מוזן האבן א עיד אינדערהיים, זייער אסאך אידן דארפן דאס האבן, און א עיד איז עפעס וואס איז בדרך כלל א גוי, יא מ'רעדט נישט פון קיין איד, און די עיד איז קען קאכן טרייפות מיט די כלים, די עיד קען אויפטוישן בשר שנתעלם מן העין, ס'דא אסאך שאלות, און אסאך מאל וואס מ'וויל זיך פארלאזן איז די קעמרע, מ'וויל נוצן די קעמרע אז די קעמרע זאל זיין אז די גויטע זאל ציטערן, זאל זיין די מירתת פון די גויטע אז זי זאל נישט טוהן קיין שום טרייפות. און מען פארלאזט זיך אויף דעם. עס איז דא ביי יחוד איז דא אמאל וואס מען נוצט א קעמרע, דאס איז די דריטע זאך, ווען עס איז דא אמאל א שאלה פון יחוד און עס איז דא קעמרעס אין די אפיס, צו מען וויל זיך פארלאזן אויף דעם צו נישט. און אלע די דריי ענינים מיט נאך אסאך זאכן איז אפילו מען וויל מיקל זיין אפשר, עמיר באלד רעדן פארוואס צוביסלעך ווי מער טעכנעלאגיע פארט אלץ שוואכער גייט זיין די היתר וואס גיימער רעדן. סאו לאמיר אנפאנגען מיט א יסוד וואס מ'האט אייביג געוואוסט אין עלעקטריק, מ'האט אייביג געוואוסט פון אלע יארן, אז א פיקטשער אדער א ווידיאו אין דזשענעראל, ווען מ'האט מ'האט למשל א שאלה פון עגונה, מ'דארף מתיר זיין עגונה, מ'האט א, לאמיר זאגן א פיקטשער, יא, איך גיי נישט יעצט פסק'נען הלכות עגונה דא, אונז גיימיר נישט, איך וויל נאר ארויסברענגען די יסוד, ווען איינער. מ'האט א שאלה אז ס'איז דא איינער וואס איז, איז דא א שאלה צו די איד איז אוועק אדער נישט, און און מ'דארף חלילה דארף מען ברענגען נעבעך בילדער און און ראיות. שאלה איז וואס איז ווערד א בילד, ווען איינער גייט היינט און קומט קומט צו א בית דין און ער ווייזט א בילד, איז בכלל א בילד צו ס'האט א דין, צו האט עפעס א שוויות בכלל צו ווייזן פרוף? כ'מיין א צעטל וועט מען ווייזן פרוף אויף א כתב, יא? לאמיר זאגן צוויי שותפים קומען אין בית דין, און די בית דין זעהט די שטר שותפות, און די שותפות איז אונטערגעחתמ'ט פון ביידע זייטן, און אויף דעם גייט די בית דין פסק'נען, יא? יעצט קען קען איינער זאגן אפשר אז ס'איז זיוף, ווער זאגט אז איך האב געחתמ'ט אויף דעם? יענער יענער האט געחתמ'ט. פון מיין נאמען, אבער איך האב קיינמאל נישט גע'חתמ'ט אויף דעם, יא? איז וואס איז וואס איז די וועלטליכע וועג צו מאכן זיכער אז ס'איז נישט דא קיין דין אז ס'איז נישט דא קיין זיוף אויף א חתימה, דאך אין די גוי'אישע וועלט אויכעט אויף טשעקס וכדומה, ס'איז דאך דא א זאך וואס הייסט אז מ'איז מדמה, יא? מ'קוקט די די דמיון פון כתב צו כתב פון וואס די מענטש האט עכט געשריבן, איז דא מבינים וואס פארשטייען די חילוק. און במילא פארלאזט מען זיך אויף דעם. פשט איז, ס'איז געווען אנגענומען ביז יעצט אז א מענטש קען נישט נאכמאכן יענעמ'ס חתימה, אדער קען נישט מאכן א פיקטשער אדער א ווידיאו און ארומשפילן דערמיט אז ס'זאל פארלירן די נאמנות. וואס איז געשען? יעדער ווייסט ס'איז געשען די לעצטע פאר יאר, וואס איז א חורבן פאר אסאך זאכן און אסאך נקודות, אונז האמיר גערעדט דערפון לעצטע יאר צוויי יאר צוריק אביסל וועגן דעם, יעדער ווייסט די AI. סאו איינע פון די מיליאנען זאכן וואס AI, AI טוט אסאך זאכן, אבער איינע פון די ערגסטע זאכן וואס AI פאנגט שוין אן צו טון, און ס'גייט נאר ווערן אסאך ערגער, ווען ווען מ'האט אמאל געקוקט אויף א בילד, איז קיינער נישט גע'חלומ'ט סתם אזוי צו טראכטן, ווער זאגט דער בילד איז אמת? ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז נישט געווען קיין הוה אמינא פון אזא זאך. יא, מ'האט געוואוסט ס'איז דא אפשר גאר גרויסע professionals וואס קענען גאר פון די גרויסע, די די אפשר פון די רעגירונג, גאר גרויסע מבינים וואס קענען נעמען א בילד אדער אדער א ווידיאו און ארומשפילן דערמיט, מ'האט אייביג געוואוסט פון דעם. אבער צו גיין אז יעדע מאל איך זעה א בילד, יעדע מאל איך זעה א ווידיאו, זאל איך האבן די שאלה ווער זאגט ס'איז ריכטיג אדער נישט, קיינער קיינער קוקט נישט, קיינער טראכט נישט די וועג, ווייל בפשטות נארמאלערהייט איז אז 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 ס'איז גוט איז עס גוט. און די פראבלעם וואס איז געווארן, ס'איז ס'ווערט ערגער ממש פון יאר צו יאר, ווייל וואס AI בעצם איינע פון די זאכן גיין, ס'דא אסאך נקודות פון AI, אבער איינע פון די ריזיגע זאכן וואס ס'טוט יעצט, וואס די movement פון דעם, איז אז די AI טוט זאכן וואס אמאל האט מען געדארפט גרויסע גרויסע professionals צו טון, און היינט דארף מען שוין מער נישט קיין professionals, מען האט די כלי וואס העלפט מיט די AI, האט די AI געפראגראמט אין די כלי, צו ס'איז א קאמפיוטער און די ארבעט, מען רעדט אפילו מיט א כשר'ע פילטער מיט אלעס, דאס האט גארנישט מיט אינטערנעט חלק איינגעלייגט, מען רעדט נישט פון דעם, מען רעדט פשוט ס'איז א, לאמיר רעדן א פשוט'ע example וואס איז געווען נאך גראדע פון יארן צוריק, וואס נאך פאר די גאנצע עולם געוואוסט AI, ס'איז געווען יארן צוריק אין, אין, איך וועל זאגן, ס'איז געווען א מעשה, ס'איז געווען אין סקווערע שטעטל, ס'איז געווען א א פראגראם וואס האט געהייסן Grammarly. א אלטע פראגראם, און וואס דאס האט געהאלפן איז געווען מיט emails, אז אויב איינער האט למשל א האט געהאט א אימעיל וואס איז געווען ער וויל ער וויל ס'זאל געשריבן מער professional, ער שרייבט עס אזוי היימיש געשריבן, און ער וויל דאך ער שרייבט דאך פאר גרויסע ביזנעס לייט, ער וויל נישט ס'זאל זיין געשריבן אזוי יוצא געווען, ס'זאל זיין גוט געשריבן, איז געווען אזא AI און דאס האט איבערגעשריבן די זאך professional. יא, מאכט עס גוט געשריבן. און ס'זעט נישט אויס ווי קיין פראבלעם, יא? פארוואס זאל פארוואס זאל זיין א פראבלעם? ס'דאך מאכט א ענגליש א בעסערע ענגליש, וואס קען זיין פאר ביזנעס? און למעשה דעמאלס איז געווען א שאלה אין סקווערע שטעטל, ס'איז ארויסגעקומען א גאנצע קונטרס אין די שטעטל, און די רבנים האבן געהאט א פראבלעם דערמיט, מ'האט עס גע'אסר'ט, יעצט כ'ווייס נישט היינט צוטאגס צו מ'האט צוריק מתיר געווען וואס די מציאות, אבער איך ווייס ס'איז געווען א זמן וואס מ'האט עס גע'אסר'ט וועגן. מ'האט געהאט א פראבלעם טאמער איינער שרייבט אריין איין מין זאך און ס'וועט ארויסקומען א צווייטע זאך וואס איז עפעס וואס איז נישט אויסגעהאלטן צו שרייבן, מין ענינים, סאו ס'איז שווער צו וויסן וואס יא וואס נישט, על כל פנים, וואס כ'מיין צו זאגן איז היינט צוטאגס איז עס שוין, היינט, אמאל געווען א פראגרעם, היינט איך הער שוין אז ס'איז שוין שוין אריינגעבויט כמעט אין רובא דרובא systems פון. קאמפיוטערס היינט, מען דארף נישט האבן קיין special פראגראם, מענטשן דארפן נישט, מען האט אמאל געוואוסט, איינער געוואלט וויסן math, האט מען געוואוסט געדענקן, מען איז געווען אין חדר, מען האט געלערנט אין ענגליש, האט מען געמאכט די געשריבן אויף די paper, יא, אז דאס מיט division צו צו דאס, מען ווייסט שוין א calculator, יא, מען דארף שוין נישט, דארף שוין נישט טראכטן, א calculator. אמאל האט מען געדארפט אויך וויסן ווי אזוי צו שרייבן א sentence, מען האט געדארפט וויסן אזוי שרייבן ווי מען שרייבט אין ביזנעס, היינט דארף מען דאס שוין נישט, דאס איז שוין די נייע זאך די לעצטע פאר יאר, ווען מען שרייבט ווי אזוי מען וויל, מען שרייבט היימיש, און און שוין, און מען קען, מען דארף, די ענגליש אין חדר קען שוין יונגל מיט תירוץ ער וויל לערנען, ער דארף שוין נישט די grammar, ס'האט אים שוין טון די כלי, יא, און דאס איז שוין היינט געווארן אזא אזא מציאות פון מען דארף נישט מער צו שרייבן גוט, יעדע זאך טוט שוין א כלי פאר די מענטש, כמעט, מען דארף שוין, איך האב אמאל א ווערטל, שוין נישט דארפן לעבן מער, די AI האט שוין לעבן פאר דיר אויך, דו קענסט שוין שלאפן א גאנץ לעבן, דארפסט שוין גארנישט טון, יא, נעמט אוועק די גאנצע א מענטש טון, so די די מציאות איז דאס א פאקט, דאס איז נישט קיין ווייטע טעכנעלאגיע וואס מען גייט רעדן יארן, שוין היינט צוטאגס, יעדע מענטש היינט, נישט קיין חילוק ווער ס'איז, יעדער וואס זיצט דא, יעדער, מען דארף נישט פארשטיין צו גארנישט, יעדער קען היינט נעמען א בילד, וואס ס'איז גענומען מיט א קעמרע, מיט א כשר'ע קעמרע, מיט אלעס, און מיט any any access צו any נארמאלע קאמפיוטער, מיט א גוטע פילטער, מיט אלעס וואס ס'האט אין anyways לצורך פרנסה אין די ביזנעס, אלעס כשר, און ער קען נעמען דעם בילד און טוהן מיט דעם וואס ער וויל אין עטליכע מינוט. דאס איז היינט געשען, מען קען, ווער ס'האט פלענער, מען נישט דארף קויפן קיין, מען דארף נישט צאלן פאר דעם, ס'איז אלץ היינט געווארן רובא דרובא האט מען שוין עקסעס צו דעם, און ווער ס'האט נאך נישט וועט עס זיין די נעקסט יאר, ס'האלט שוין יעצט זייער שטארק אינדערמיט, איז אם כן איז וואס געשענט דא איז אז א בילד איז כמעט אזוי ווי איינער האט גע. געמאכט א בילד און דו קענסט מאלן אויף דעם בילד מיט ממש כאילו ווי א פען, ווייל די קאמפיוטער וועט עס טוען פונקט אזוי גרינג, און דו קענסט משנה זיין אין מינוטן, יעדער איינער קען משנה זיין, און דעמאלס ווערט די שאלה פון פון וואס וואס מיינט א בילד? וואס מיינט עס? אמאל א בילד האט געמיינט אז איינער האט געכאפט א מציאות פון א זאך וואס איז געשען, און דאס איז א ראיה צו דעם, דאס איז א א זאך אז די זיוף קען ווערן געטון אזוי גרינג. די זיוף קען ווערן געטון ממש אין מינוטן אן קיין געלט אן קיין אן קיין profession בכלל, נו וואס פארוואס פארוואס זאל א picture אדער א ווידיאו בכלל זיין זיין ווערד? פארשטייט זיך איך גיי נישט דא פסק'ענען למעשה אויף דעם, ס'איז זייער א ברייטע שאלה, ס'איז אויף אזויפיל מינע חושן משפט און דין תורות צו ס'איז אין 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 אנדערע זאכן, אבער לאמיר רעדן פון חלב ישראל, לאמיר אנפאנגען מיט דעם. חלב ישראל, איך געדענק יארן צוריק, ס'איז געווען טאקע א דיון וועגן דעם, שבט הלוי האט געהאט, די בעל שבט הלוי זכרונו לברכה האט געהאט קודם געזאגט אז מ'קען זיך יא פארלאזן אויף די cameras פאר חלב ישראל ביי מכשיר זאל זען, שפעטער האט ער צוריק געצויגן, ס'איז געווען אהין און צוריק, איך האב שוין געהערט לעצטנס אז ס'איז דא רבנים וואס גייען יא מיט דעם, נישט, איך וויל נישט, פון שמועות וויל איך קיינמאל נישט זאגן למעשה קיין זאכן. ס'איז דא יש ויש אויף דעם, איך ווייס נאך דא, ס'איז זיכער לכל הדעות ס'איז בעסער אז מ'זאל האבן א איד, די שאלה צו מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, איך ווייס ס'איז דא בעלי מכשירים, אן קיין נעמען קיין זאכן, אבער ס'איז דא בעלי מכשירים וואס גייען זיך פארלאזן אויף רעסטוראנטן, ס'שטייט חלב ישראל אויף דעם, און די חלב ישראל איז נישט מיט א איד וואס שטייט דארט, ס'איז מיט א קעמרע פון א איד וואס זעט. יעצט די שאלה פארוואס לכאורה שכל'דיג וואלט עס געווען גוט. אבער אזוי ווי אונז שמועסן מיר יעצט די זיוף, און איך ווייס, איך ווייס נישט, איך האב געזאגט פריער מיט בילדער, יעצט איך ווייס נישט די מציאות ווי ווי לאנג ס'גייט דויערן מיט מיט ווידיאו, אז ווען מ'כאפט פון איינעם א זאך, וואס ווי גרינג יענער קען מזייף זיין וואס מ'זעט פון יענעם. איך איך ווייס נישט, איך ווייס ס'איז נישט אזוי גרינג ווי א picture, דאס איז א פשוטע זאך, כ'מיין מאכן שפילן מיט א ווידיאו און שפילן מיט א picture איז איז א גרויסע נפקא מינה, אבער. מען דארף פארשטיין אז די וועג וויאזוי זאכן גייען, אז אויף בילדער האט מען שוין די פשוטע זאך, איז ס'גייט נישט דויערן צופיל לענגער אויף א ווידיאו אז מען זאל קענען מזייף זיין א ווידיאו, ווייזן אז איינער אויף any זאך, מען האט געזען, מען זעט א זאך צו צו ס'האט בכלל א שוויות און נאמנות, און ס'איז וויאזוי? יא, מען קען לייגן די נעכטיגע, און די וועג ווייטער, אמאל האט מען געדארפט גיין צו א photographer, און מען האט געדארפט גיין עדיטן, ס'איז editing, און דאס איז די חורבן, אפילו אין די גאנצע וועלט, מענטשן פארלירן זייער פרנסה היינט וועגן דעם, ווייל א פרנסה איז דאך געווען א profession, א מענטש, ער טויגט, ער קען עדיטן א ווידיאו, ער קען עדיטן א picture, מען האט געכאפט, מען איז געווען ביי א שמחה, א מענטש האט געכאפט בילדער, און ער האט געוואלט, ער האט נישט ליב געהאט וויאזוי דאס זעט אויס און יענץ, פלעגט ער גיין צו איינעם, מען האט באצאלט 200 דאלער א שעה, פאר א professional editor האט עס געהייסן, און די editor האט ארומגעשפילט, מען האט צוגעפוצט דאס און צוגעפוצט יענץ, היינט גארנישט איז נישט, די פרנסה גייט אונטער, ס'איז געהעריג, ס'גייט נישט זיין מער די פרנסה פון עדיטן, ווייל יעדער מענטש קען עס טון מיט זיין קאמפיוטער וואס ער האט שוין anyways, עס גייט שוין ווערן, און און דאס איז דאס איז א זאך וואס ווערט נאר מער און מער פארגעשריטן, ס'איז נישט אזוי ווי ס'האט זיך געענדיגט כמו שהיא, ס'האט זיך קוים אנגעפאנגען, ס'איז מ'האלט נאך ממש ביי די, מ'וועט צוריק קוקן אין 10 יאר פון יעצט ווען דער אייבערשטער משיח זאל שוין לאנג דא זיין, טאמער נישט, וועט מען צוריק קוקן און זאגן אה ס'איז נאך געווען אזוי שוואך, און ס'איז, און די רגע, די רגע מ'קען מזייף זיין, אזוי ווי געזאגט לייגן די נעכטיגע ווידיאו מיט זאכן, איז וואס איז א ווידיאו? וואס, וואס, וואסערע נאמנות האט עס? יא, וואס, so איך וויל, כ'האב אביסל זיך דורכגערעדט מיט מבינים פאר איך האב געגעבן די שיעור, כ'האב געוואלט אביסל זאגן א accurate זאך, כ'האב געהערט, און איך קען עס נישט זאגן 100%, אבער ס'איז, ס'איז עכט דא אזא זאך, ווי פונקטליך ס'איז ווייס איך נישט, אבער ס'איז זיכער דא א ארבעט אויף דעם. די גאנצע וועלט האט א פראבלעם, נישט נאר אונז אידן האבן א פראבלעם, די גאנצע וועלט האט א פראבלעם מיט דעם, נישט פאר חלב ישראל פארשטייט זיך אדער א דין תורה, זיי האבן א פראבלעם ווייל די גאנצע וועלט באשטייט דאך אויף נייעס, יא? מען וויל זאגן אז דאס איז געשען דא, יענץ איז געשען דארטן, און די נייעס וויל קענען ווייזן, וויאזוי ווייס איך אז ס'איז געשען? ס'איז דא א בילד, מען ווייסט, ס'איז געווען א photographer געקומען צו יענע זאך וואס איז געשען, און האט געכאפט א בילד. נו, אויב א בילד איז גארנישט, איז האט מען שוין מער נישט וואס צו ווייזן, שוין, דאך אלעס איז דאך, קענסט עס שוין מאלן פאר די געלט, ס'קען זיין געמאלן, ס'קען זיין געכאפט, געמאלן, ס'מיינט שוין גארנישט. so וואס מ'ארבעט אויף איז, כ'ווייס נישט וואו ס'איז, אבער די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל דאס קענען איינפירן געהעריג, אז אויף יעדע בילד וואס איז דא. זאל מען האבן א וועג, א גרינגע וועג, פונקט אזוי ווי עס איז גרינג עס צו טוישן, אויכעט צו קענען כאפן די בילד, צו די בילד האט מען ארומגעשפילט, צו דאס איז די original בילד געכאפט, צו צו מען האט עפעס געטאטשט אויף דעם צו נישט. יעצט ס'איז דא היינט גרויסע מבינים וואס קענען דאס טון, פשט איז די מבינים וואס פארשטייען צו ארומשפילן בילדער קענען קוקן אויף א בילד און זעהן צו מען האט עס מזייף געווען צו נישט, אבער מען וויל מאכן כבולעו כך פולטו, אזוי גרינג ווי ס'איז ארומצושפילן און מאכן א פאלשע בילד, זאל מען עס אויך קענען אנערקענען און כאפן אז די בילד איז נישט ריכטיג, און יעדער זאל קענען כאפן די חילוק, ממילא אויב גייט עס ווערן אזוי שטארק אז די אזא פראגראם ווי מען האט געקענט פעלשן, פונקט אזוי גרינג קען מען א פראגראם צו, פשט יעדע בילד דארף דורכגיין א verification הייסט עס, ס'וועט אנקומען צו דעם, דאס איז וואס מ'וויל אנקומען, אז יעדע בילד וואס מ'האט איז מוז זיין verified, סא ס'מוז דורכגיין מאכן זיכער אז ס'איז נישט געפעלשט, פשט איז ביז היינט איז געווען א חזקה יעדע picture איז גוט, ביז מ'זעהט ס'איז געפעלשט, גייענדיג ווייטער גייט שוין זיין א מצב אז צו וויסן אז א בילד איז גוט, צו האבן א נאמנות, א בילד פאר זיך האט נישט קיין נאמנות, מ'דארף עס וועריפייען, א פראגראם מאכט זיכער מ'האט נישט געטאטשט די picture, און טאמער די פראגראם, די שאלה איז איך ווייס נאך נישט ווי accurate די פראגראם איז, פשט איז קען איך זאגן אין בית דין אדער אדער אין פאר חלב ישראל אז ס'איז דא די פראגראם צוגעלייגט אויף די ווידיאו אז דאס איז די בעל מכשיר זעהט אז די ווידיאו איז נישט געשפילט געווארן, פשט די ווידיאו איז די ארגינעלע בשעת די live stream איז ממש כמו שהיא, ס'פארט live אן קיין שום געשפילעכטס און ס'איז דא און און מ'קען נישט אויסשפילן די סיסטעם, יא? מ'זאל נישט קענען אויסשפילן די סיסטעם וואס איז דאך אזוי ווי אזוי ווי אלעס, יא? און און אויב ס'גייט אנקומען צו דעם, פיין, אבער כעת עתה. כעת עתה זעמיר אונז אין א פראבלעם, ווייל זיוף ווערט גרינגער און גרינגער, און אלע זיופים העלפן מאכן ערגער אז מ'זאל נישט קענען מ'זאל נישט קענען זיך פארלאזן אויף זאכן. יעצט וואס מ'טוט למעשה, איך גיי נישט רעדן, איך וויל נישט בארעדן קיין בעלי מכשירים חס ושלום, יעדער בעל מכשיר האט דורכגעטון זיין זאך, איך האב נאר די הערה צו זאגן אויף די די מציאות פון ווידיאו מיט מיט זאכן אז אז ס'איז אסאך שווערער זיך צו פארלאזן היינט ווי מ'האט זיך פארלאזט אויף דעם אמאל. אז מען רעדט פון cameras, לאמיר רעדן פון א גוי'טע אין יחוד, ווייל בעלי מכשירים גייען care נעמען פון די cameras, דאס איז זייערע זאך, אונז אונז דארף מען care נעמען פון וואס אונז קען מען care נעמען. so ס'איז דא די גוי'טע און ס'איז דא די יחוד. so לאמיר רעדן פון א גוי'טע. היינט צוטאגס, איך רעד נישט וואס גייט זיין אין א יאר פון יעצט, איך רעד היינט צוטאגס, א גוי'טע וואס walk ט ביי א איד אין שטוב, האט נישט קיין נארמאלע וועג ארומצושפילן מיט די ווידיאו וואס מען כאפט פון זי. יא, so מען דארף זיך נאכנישט זארגן. נאכנישט. ס'איז נאכנישט יעצט אין א קאמפעני ווען איינער שטייט ווייט אוועק און מ'רעדט א גרויסע גוי'אישע קאמפעני מיט חלב ישראל מיט זאכן און די גוים האבן access צו programs מיט זאכן איז א אנדערע געשעפט. סתם א גוי'טע קומט אריין, איך ווייס נישט צו זי איז אפילו לעגאל דא אין אמעריקע צו נישט, צו מ'גייט זי אוועק שיקן, מ'גייט זי ארויס שיקן פון אמעריקע צו זי גייט בלייבן דא אין אמעריקע ווער ווייסט. יא, צו זאגן אז אז די גוי'טע. קען עפעס שפילן, זיי ווייסן נישט וואס, זיי ווייסן נישט ווי, so די cameras וואס מען זעט פון די גויטע ביי די עד, וואס האבן מיר פריער גערעדט, א עלטערע איד האט א עד, איז בדרך כלל זיך אלץ אנגענומען, אפילו היינט, אז דאס איז א גוטע א גוטע וועג אז די גויטע זאל זיך קענען דרייען אין די kitchen פון די פון די איד, און קענען זיך דרייען און קאכן אלץ, און מען וועט זיך פארלאזן אויף די ווידעא אז די ווידעא מאכט זיכער אז זי טוט נישט קיין שום קיין שום זאך. יעצט. יא, so די בישול עכו"ם ווייטער, מען קען זעהן און מען דארף זיך, ס'איז דא אסאך תנאים דערין, לאמיר גיין צוביסלעך. ווייטער ס'איז א שיעור פאר זיך, איך גיי נאר גיין ממש ראשי פרקים. מען דארף זיך אויסשמועסן מיט די גוי'טע פארדעם זייער קלאר וואס די הלכות פון די קאך זענען, ווייל די גוי'טע קען זיין זייער א וואוילע גוי'טע און זי וויל גארנישט שלעכט טון, אז זי ווייסט נישט וואס די הלכות זענען, איז פשוט גייט זי עס טון אלס אלס זי ווייסט נישט. so זייער קלאר אז די עד וואס מען נעמט דארף מען אויסלערנען ממש ווי א ווי א איד. אבער חינוך כ'האב אמאל געטראכט ווי די גמרא זאגט עבד כנעני אונז ווייסט מען אמאל איז געווען מחיוב במצוות כאישה. יא ממש אזוי געווען. כ'האב געטראכט ביי מיר אמאל טאקע וועגן דעם. האט זיך געדרייט א עבד כנעני יעדער געהאט גוי'שע עבד כנענים יא נישט וואס אז זיי זענען מחיוב מצוות כאישה מוז מען זיי דאך אויסלערנען יא עבד כנעני נישט געווארן אויסגעלערנט ער איז נישט געווען ביי בארג סיני יא דאך געווען ער האט דאך געדארפט אויסלערנען יא ביסט א עבד כנעני יעצט מיין אז איינער קען אלע הלכות א פרוי דארף צו קענען איז א שיינע תלמיד חכם א פרוי דארף קענען אסאך הלכות און א עבד כנעני אין די קאך האט געדארפט אלעס מען דארף אויסלערנען ס'איז נישט קיין עבד כנעני אבער ס'איז א משרתת זי דארף מען דארף זי אויסלערנען מען דארף זי אויסלערנען דאס איז די מילכיגע sink איך וויל זאגן נאך א וויכטיגע זאך גראדע איך באמערק עס מיט מענטשן כסדר מען באקומט היינט טאקע וועגן די צו ס'איז די אומלעגאלע צו אנדערע סיבות איך ווייס נישט, מענטשן מוטשען זיך צו טרעפן היינט גויטעס, און אפילו מ'האט שוין יא געטראפן איז ס'בלייבט דארט פאר אפאר חדשים און פלוצלינג זיי זענען שוין נישט דא. וואס געשענט ווען מ'באקומט א נייע גויטע איז מחיוב אויסצולערנען, די עולם ווייסט שוין, מ'איז מחיוב אויסצולערנען די גויטע די קאך אלעס וואס. מילכיג פליישיג. מענטשן טוען דאס נישט, כ'וועל זאגן פארוואס ס'איז אזוי וויכטיג. וואס איז די דין פון יוצא, יעדער ווייסט פון יוצא ונכנס, וואס מיינט יוצא ונכנס? לאמיר זאגן איך האב א גויטע ביי מיר אין קיטשען, און די גויטע טוט דארטן און שפילט דארטן און טוט אלעס, איך בין נישט אין קיטשען, איך בין נישט מחיוב צו זיין אין קיטשען, פארוואס? איי קען זיין זי טוט עפעס פראבלעמאטיש, נאר ס'איז דא א דין פון מירתת, יא, מירתת מיינט אז די גויטע האט מורא אז זי ווייסט איך קען אריין קומען any מינוט אריין אין קיטשען, און אויב זי ווייסט פון דעם גייט זי גייט זי וואטשן נישט צו טון כנגד הלכה, אבער אז זי ווייסט נישט וואס מ'טאר נישט טון, נישט שייך צו זאגן מירתת, מירתת אויף וואס? וואס האט זי מורא צו טון? יא, און מען זעהט עס מעשים, איך האב די שאלות כסדר, די גויטע האט געלייגט אין די מילכיגע sink און פליישיגע sink געוואשן די dishes דא, מען הערט עס כסדר, די שאלות געשעהן א גאנצע צייט, ווייל נישט ווייל די גויטע איז א שלעכט, זי זוכט דא, זי ווייסט נישט, וויאזוי זאל זי וויסן? זי זעהט צוויי sinks פאר זי, אפשר איז דאס איז געמאכט פאר פאר הייסע זאכן, דאס פאר, איך ווייס נישט וואס זי טראכט, צוויי sinks, ווער דארף צוויי sinks, יא? און זי כאפט נישט וואס דאס מיינט, און און מען דארף יעדע מאל, איך ווייס ס'איז א ס'איז א טרחה, אבער דאס איז די הלכה אז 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 מען וויל זיך פארלאזן אז א גויטע זאל מעגן טון אליין זאכן אין די קיטשען און נישט מורא האבן פון זאכן, דארף מען זיי זאגן כשרות, איך האב געהאט א שאלה די וואך מיט א microwave, א אינגערמאן האט אריינגעלייגט זייער א טייערע microwave, ממש אריינגעמופט לעצטנס, זייער א טייערע, אריינגעבויט אין די אין די קיטשען, זייער די טייערע מינע, און ער האט באקומען א נייע גויטע, און די גויטע האט נישט געכאפט, זי האט געברענגט איר lunch, און ס'איז געקומען, זי האט זיך געוואלט אנווארעמען דארט ביי איר lunch break צו עסן, ס'איז אריינגעלייגט אין די microwave, געקאכט א טרייפענע עסן, אפגעטרייפט די גאנצע מעשה, און מען כאפט נישט אמאל, זיי ווייסן, זיי ווייסן גארנישט, ביי זיי איז די קאך אזוי ווי א קאך ביי זיי אינדערהיים, מען דארף זיי אויסלערנען, סיי פאר די טובה פאר זיך מען זאל נישט אפטרייפעסן און נאכדעם, איך האב געזאגט פאר די אינגערמאן שטעל דיך פאר דו ווייסט אפילו נישט ווי זי געקאכט, דו ביסט גראדע ביי, שטעל דיך פאר דו ביסט יעצט busy מיט דיינע זאכן, דו קומסט אן א האלבע שעה שפעטער און און דו ווייסט ניטאמאל זי האט געקאכט אינעווענדיג, און זי האט גארנישט געמיינט, זי האט גארנישט געמיינט, זי ווייסט נישט. ס'דא א חיוב פון יעדער איינער ווען אדער ווען מען באקומט א נייע גויטע, און כל שכן כל שכן ווען מען נעמט א aide אוועקצושטעלן זי זאל זיין דארטן, מען דארף ממש געבן, איך איך האלט, כ'האב געטראכט דערפון יארן צוריק, איך איך האב נישט די צייט פאר דעם, אבער ווער ס'האט צייט, מאכן אזא ענגלישע, אדער אפשר אין די אנדערע ספאנישע, וואס אלע שפראכן, די די rules און regulations. פון די קיטשען, מען קומט אריין א aide, ס'איז נישט אזוי ווי זאגט okay דאס איז א מילכיגע sink דאס איז א פליישיגע sink, דאס איז נישט גוט, מען דארף מען דארף אויך זאלן פארשטיין די חומר און דאס איז נישט קיין custom אזוי ווי אונזערע fancy הויז דא האט א שיינע זאך, ניין ניין דאס איז זייער זאלן כאפן אז דאס איז א דאס איז. יא, דאס איז א זאך ביי זיי וואס מען קען נישט, מען קען נישט שפילן, מען דארף זיי מאכן די הארבקייט, און מען דארף שרייבן פאר זיי קלארע זאכן, די קיטשען, די כלים, דאס זענען די מילך, ס'איז אסאך, און ס'דויערט אפאר מאל ביז זיי קומען און כאפן, און כאפן די נקודה, זיי גייען פארגעסן, ווייל זיי, פאר זיי איז עס ממש, זיי ווייסן נישט וואס מ'וויל פון זיי האבן. זייער וויכטיג אויסצולערנען. So איינמאל זיי ווייסן די הלכות, איינמאל זיי ווייסן אלעס וואס מען דארף צו טון, יעצט קען מען זיך פארלאזן אויף די קעמרע. ווען איך זאג זיך פארלאזן אויף די קעמרע, איך וויל נישט מאכן כאילו דאס איז די בעסטע option, ווייל די מציאות איז, איך האב גערעדט מיט כמה רבנים וועגן דעם, דורכגעטון אז ס'איז נישט, ס'איז נישט די בעסטע בעסטע, ווייל ווי נישט ווי, ווי נישט ווי, די עולם קוקט נישט די גאנצע צייט אויף די cameras, און די גויטעס ווייסן פון דעם, די מען קוקט נישט כסדר אויף די אויף די די זאך, און אסאך מאל גויטעס וועלן מאכן א חשבון, אה ס'איז דא א קעמרע ס'פארט, אבער מאן יימר, מאן יימר, אז ער גייט צוריק קוקן אדער פונקט יעצט, ס'איז נישט יוצא ונכנס, ווען א מענטש קומט אריין כסדר איז דא א מירתת, ס'איז אסאך א שטערקערע מירתת ווען א מענטש, so ס'איז זיכער בעסער אויב מ'קען. כ'ווייס נישט אויב מ'קען, יעדער איינער דארף וויסן ביי זיך, ס'דא מענטשן וואס קענען מאכן, צו די neighbor, צו די אייניקל, מ'מאכט א צייט מ'זאל אריינקומען יוצא ונכנס, די שיעור פון יוצא ונכנס, צו ס'זאל זיין די שיעור פון אכצן מינוט, יעדע אכצן מינוט אריינקומען, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת, ס'איז אינטערעסאנט די פוסקים שטייט נישט קלאר געשניטן וויפיל מינוט הייסט יוצא ונכנס, ווי אפט דארף זיין. וואס ביי אכצען מינוט איז איינע פון די מהלכים, ס'איז ס'איז זיכער קלאר אויב מ'קען אויסארבעטן יוצא ונכנס איז אסאך בעסער, די גויטע ציטערט עכט א מענטש איז דא, כ'מיין ביידער איז גאר גוט, א קעמרע איך ווייס בעלי מכשירים, איך ווייס שוין היינט וואס standard, דאס איז נישט קיין חומרא, standard בעלי מכשירים, חוץ פון דעם זיי קומען און ס'איז דא א בעל מכשיר וואס געט א קום אריין און ארויס, איז דא cameras אין די גאנצע קאך אין די גאנצע, און די בעל מכשיר ווייס איך ס'דא די בעלי מכשירים זאלן רופן בשעת. בשעת ס'טוט זיך עפעס אין די קאך, וועלן זיי אריינרופן און זאגן איך זע יעצט אז ס'איז געשען, נישט אזוי ווייט ווייל ס'איז געשען א פראבלעם, ער וויל ווייזן אז איך האלט מיט וואס טוט זיך דא. ס'איז דא managers און companies וואס טוען דאס פאר די ארבעטארעס אויך, מאכן זיכער די ארבעטארעס ארבעטן גוט. So דאס איז דאס אבער א גוטע זאך, אז מ'נוצט די טעכנעלאגיע, מ'נוצט די עלעקטריק אויף א גוטע וועג. יעצט, so ס'איז זיכער בעסער יוצא ונכנס צוזאמען מיט די קעמרע. אבער אויב מען קען נישט טון יוצא ונכנס און מען וויל זיך פארלאזן נאר אויף די קעמרע, יש על מי לסמוך, די קעמרע וועט זיין גוט. בנוגע זיוף, עמער האפן אז ס'גייט נישט זיין קיין זיוף בקרוב אויף דעם, ס'וועט זיין גוט פאר דעם. לאמיר רעדן, וואס? א וואס? נישט דא וואס? אז ס'נישט דא קיין קעמרע איז נישט דא קיין קעמרע, וואס וואס? נו. דארף זיין יוצא, דארף זיין יוצא ונכנס. דאס הייסט דארף זיין יוצא ונכנס. יא? לאמיר רעדן פון יחוד. יחוד מיט cameras איז איז שוין נישט אזוי, איז נישט אזוי גראד. נישט אזוי גראד מיט יחוד. יחוד איז נישט קיין דין פון נאמנות, יחוד איז נישט קיין דין פון מירתת. עס איז אביסל א דין פון מירתת אבער נישט בכלל דומה צו וואס האמיר פריער גערעדט. ואם כן איז כמעט נישט דא היינט קיין דין יחוד ווייל בדרך כלל ווען מען גייט אין א אפיס, מען walk ט אריין, איז דא דא א קעמרע בדרך כלל, כמעט אייביג, און מען גייט נישט זאגן אז ווען איינער walk ט אריין אין א אפיס און עס איז דא דארטן א פרוי וואס ארבעט דארטן אז מען זאל זאגן אה ס'איז דא א קעמרע איז דאך גוט. איך מיין איך ווייס ס'איז דא מענטשן, איך קען מענטשן וואס גראדע האבן די טעות, זיי מיינען זיי מיינען אז מען מעג יא אריין גיין מיט cameras, און ווייטער די סברה און די שכל וועט זאגן מירתת, ס'איז נישט אנגענומען אין די פוסקים אויף די וועג, און כ'וועל מסביר זיין די חילוק. חלון פתוח, למשל אז אז דאס א פענסטער וואס יעדער קען אריינקוקן דא, איז אזוי ווי יוצא ונכנס, מענטשן קענען בעצם זען. א קעמרע, ס'איז נישט דא מענטשן וואס כסדר walk ן דורך א screen. לו יצוייר, איך וועל זאגן ווען א קעמרע ארבעט יא ביחוד. לו יצוייר ס'איז דא א גרויסע screen, א זייער א גרויסע, אזוי ווי א פענסטער, און מענטשן קוקן כסדר אויף די screen וואס גייט פאר אין די אפיס. איך מיין, איך בין זיכער איינער, יעדער דא האט שוין געהאט אזא experience, מען walk ט אריין אין א גראסערי, מען זעט אויף די גראסערי, מען זעט א screen, און מען זעט זיך אליין אין די screen, יא? יעדער האט שוין געהאט אזא זאך. איך ווייס נישט די עולם פארשטייט פארוואס די גראסערי טוט דאס. די גראסערי וויל דיך מודיע זיין זאלסט וויסן אז מען כאפט דיך אפ. ס'איז נישט לייגן א צעטל בכתב דאס איז under surveillance, דאס ארבעט נישט. ווען מען זעט אה wow איך ממש און יעדער קען דיך זען. ווען דו נעמסט אז איינער וויל גנב'ענען עפעס פון די גראסערי, די גאנצע גראסערי קען זען ווי דו גנב'עסט די זאך. so דאס איז א אופן וואס וועט ארבעטן. so למשל אז לאמיר זאגן אז ס'איז דא א אפיס אין א גראסערי, לאמיר זאגן העכער א גראסערי, אסאך גראסעריס ארבעטן אזוי, אז ס'איז דא העכער די גראסערי איז דא א פריוואטע אפיס. so לאמיר זאגן די באלעבאסים מיט די מיט די מיט די secretary זענען דארטן, דא א שאלה פון יחוד, און לאמיר זאגן אין די אין די גראסערי איז דא א גרויסן screen וואס יעדער וואס walk ט דורך דארט קען עס זען, מ'זעט א גאנצע צייט די אפיס. עמער אנקוקן די screen ווי א חלון פתוח. עמער אנקוקן די screen כאילו ס'איז דא ממש א פענסטער פון אזוי ווי פון די גראסערי צו די אפיס, יא ווען עס וואלט געווען א פענסטער אין די אפיס אין די גראסערי אליין ווי די עולם walk ט דורך און קען אריינזעהן אין די אפיס וואלט נישט געווען קיינער וואלט נישט געזאגט אז ס'איז דא א שאלה פון יחוד. ממילא אז איך נעם טעכנעלאגיע איך נעם א screen וואס די screen איז אזוי ווי א חלון איך קען כסדר זעהן, נו. עס איז דאך גוט. נו, אבער די עולם ווייסט גאנץ גוט אין א אפיס איז דאס נישט די מציאות. ווען איינער walk ט אריין אין א אפיס, ס'איז נישט דא קיין screen וואס איז אויף די גאס, איך מיין קיינער וויל עס נישט, קיינער וויל נישט לייגן אויף די גאס א screen, יעדער זאל קענען זען אויף די screen וואס טוט זיך אין די אפיס, קיינער וויל דאס נישט טון, יא? קיינער נישט אינטערעסירט דאס צו טון, ווייל דאס איז ווייטער קען איך שוין לייגן א פענסטער פאר די, איך קען שוין זיין ממש חלון פתוח, so. די געדאנק פון די screen איז ס'איז א replacement פאר א חלון, אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט איי אפשר איז מזויף, לאמיר זאגן אז מ'קען נאכנישט מזייף זיין היינט אויף דעם, קיין ווידיאו איז נאכנישט, א דין זיוף איז נאכנישט דא היינט צוטאגס, על כל פנים אויף דין יחוד מ'קען זען. ווען ס'וועט זיין וועט זיין א פראבלעם. און כ'וויל זאגן נאך א טעות אז מ'רעדט שוין, איינע פון די גרעסטע טעותים וואס איך זע מענטשן, ס'איז א פלא, ס'איז א פלא. מענטשן, איך וועל זאגן, איך וועל זאגן, איך וועל זאגן צוויי גרויסע משלים, די דאס איז שאלות וואס קומט כסדר. איינער walk ט אריין אין א אפיס, איז דא א secretary דארט, און ער פשוט איז געקומען אפ drop ן א צעטל. אסאך מאל מען קומט נישט אין די אפיס ווייל מען וויל דארטן זיין, פשוט מען איז געקומען עפעס א package עפעס עפעס אראפלייגן. מציאות איז ס'איז נישט דא קיין שיטה, מען קען עס נאכקוקן, ס'איז נישט דא קיין היתר פאר יחוד לרגע אחת, אפילו ממש פאר א האלבע רגע אויך נישט. מענטשן מיינען אז ס'איז דא א דין פון שיעור יחוד, און ס'איז גראדע נישט קיין גאנצע עם הארצות, ס'איז דא אזא זאך פון שיעור יחוד, מ'קען באלד זאגן ווי ס'איז, אבער ס'איז נישט דא קיין מציאות פון שיעור יחוד אויף נארמאלע יחוד, איך גיי באלד זאגן ווי ס'איז יא נוגע. נארמאלערהייט מיינט די גמרא אין סוטה האט א מחלוקת ווי לאנג איז שיעור שיעור יחוד, יא, מענטשן נעמען פון דעם. הלכה למעשה, לאמיר רעדן הלכה למעשה, ווען א מענטש walk ט אריין אין א אפיס, אפילו ממש די טיר פארשפארט זיך פאר א סעקונדע, ער עפענט עס אויף תוך כדי דיבור, מענטשן וועלן נוצן די תוך כדי דיבור, מען האט א געפיל, תוך כדי דיבור העלפט אויף תפילה, ווייל די אייבערשטער ווייסט אז דו האסט געמיינט צו זאגן, האסט זיך טועה געווען, תוך כדי דיבור איז עס גוט. עס וועט נישט העלפן אויף יחוד העלפט נישט קיין תוך כדי דיבור. פראבלעם ביי מענטשן, ווען איך זאג אייביג די הלכה מענטשן איך פארשטיי נישט, אויב די גאנצע איסור פון יחוד איז איז ביאה, און דאס איז די איסור, איז וואס וואס איז שייך אויף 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 א סעקונדע? דאך א לרגע אחד, ס'איז דאך נישט קיין שייך, אז ס'איז נישט קיין שיעור איז נישט קיין פראבלעם. יחוד איז א חשש אז מ'וועט צוקומען, ווער זאגט אז דו גייסט עפענען די טיר? דו האסט גראדע געעפנט די טיר. מיין יא, דיין פלאן איז צו עפענען, דיין פלאן איז אריינצוגיין דא פאר א רגע, אבער ס'איז זיכער אז דו גייסט אויף טוילעט? ס'איז פשט ס'איז ס'איז נישט מעגליך ס'זאל גיין העכער שיך? אוודאי גייט עס קענען זיין שיך. so ווען דו גייסט און דו גייסט. פאר א רגע, דאס איז שוין תלוי בידך, דו עס, דו, עס איז שוין אין דיין בחירה דא, אדער יא אדער נישט, און איך trust דיך נישט. איך trust דיך נישט. דאס, דאס זאגט יחוד, יחוד זאגט איך trust דיך נישט. און ווייל אז מען trust קען, איז דאך נישט שייך די גאנצע שיחה. איך trust נישט. די רגע די טיר פארשפארט זיך, יעצט האסטו א ברירה צו בלייבן דא אדער ארויסצוגיין, אפילו דו ביסט ארויסגעגאנגען, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין נפקא מינה דו ביסט ארויסגעגאנגען, דו האסט געקענט בלייבן דא און דו האסט עובר געווען אויף יחוד פארן זיין דא. און דאס איז א זאך וואס איך האב עס זייער אסאך מיט שוויגערס, איך בין זיכער יעדער האט דא, קיין עין הרע די אייניקלעך קומען און די שנירן קומען און מען דארף זייער זייער אכטונג געבן, זייער אכטונג געבן, so ווען ווען די ווייב, אסאך מאל מ'מאכט א cake פאר די אייניקלעך אדער פאר די שניר און און פאר די איידעם, וואס געשענט אסאך מאל, די איידעם קומט אריבער, און די איידעם קומט, ער קומט אויפ pick ן, ער איז זייער א וואוילע איידעם, יא, וואס וואס איז בעסער פון דעם אז די די שוויגער האט געמאכט א שיינע cake אדער געפילטע פיש, און די איידעם פשוט די די ווייב האט אים געשיקט, מיין מאמע האט געמאכט גוטע געפילטע פיש, קום נעם. און די אינגערמאן כאפט נישט אז ער איז אריינגעקומען ביי זיין שוויגער אינדערהיים אינמיטן טאג, בדרך כלל אינמיטן טאג איז נישט דא נאך מענטשן נאר די שוויגער, ער pick ט אויף וואס ער pick ט אויף און ער האט עובר געווען אויף א איסור יחוד. פשוט פשוטו כמשמעו. די טיר פארשפארט זיך, געהעריג יחוד. מענטשן, איך ווייס מיין שוויגער, פארקערט, די שוויגער איז הארבער ווי א פרעמדע פרוי. ס'איז אסאך גרינגער, כ'וועל זאגן זייער א אינטערעסאנטע זאך, כ'מיין ס'איז פשוט פאר ווער ס'קען הלכות יחוד, אויב איינער walk ט אריין אין א אפיס און ס'זיצט דארטן א פרוי וואס ארבעט, איז אסאך גרינגער אז ער walk ט דארטן אריין צו נעמען עפעס, ווי פאר די שוויגער. ווייל ביי דער וואס זיצט דארטן די פרוי, קען זיין, קען זיין בעלה בעיר. בעלה בעיר, יעדער ווייסט פון בעלה בעיר, פשט איז, אויב לאמיר זאגן די די פרוי וואס זיצט אין די אפיס, איר מאן וואוינט אין בארא פארק, יא, ס'איז אין די זעלבע געגנט, די זעלבע שטאט, איז דאך דא בעלה בעיר, הגם נישט יעדער האט ליב בעלה בעיר, אבער אנגענומען רוב סוגי סוגי ד' איז בעלה בעיר העלפט, ברוב אופן, על כל פנים ווען ער איז אין געגנט זעכער, לכל הדעות ווען ער איז אין געגנט. שוין. אבער די שוויגער העלפט נישט בעלה בעיר. זעסט אסאך מענטשן זאגן מיר, וואס הייסט אז שוויגער איז דאך בעלה בעיר? ניין. שוויגער העלפט נישט בעלה בעיר כמעט כמעט קיינמאל נישט. פארוואס? ווייל שוויגער איז ליבו גס בה. די הלכה איז ביי ליבו גס בה איז דא א היימישקייט. איז איך זאג בדרך כלל ס'איז דא איידעמער וואס האבן נישט א היימישקייט. ווייטער, איך האב אסאך מענטשן וואס זאגן, אה, איך בין נישט אזוי היימיש מיט מיין שוויגער. איך האב איך האב אלטע שאלות, וואס הייסט גס בה? ווי היימיש איז היימיש, יא? אסאך מאל אידן זאגן, יא, איז א גוטע חבר מיינע. א צווייטער זאגט, אה, איך קען אים, איך זאג אים, איך גריס אים. יא, א צווייטער זאגט, דאס איז מיין גוטע חבר, יא? איך האב אייביג די שאלה, פאר וועם, ווער דארף פילן היימיש? דארפן ביידע פילן היימיש? איך האב מדייק געווען די לשון ליבו גס בה, ער פילט היימיש מיט זי אפילו זי, לאמיר זאגן די שוויגער פילט היימיש מיט די איידעם, די איידעם פילט נישט היימיש, ס'איז א גוטע שאלה, איך מען קען עס צושניידן אויף אסאך חלקים, ווי היימיש הייסט ליבו גס בה? ס'איז זיכער דא א היימישקייט אז א איידעם איז שוין דארטן פאר אפאר יאר בפרט יא, א פרישע איידעם ווען מיר זאגן שבע ברכות אפשר די ערשטע האלבע יאר קען מען זאגן אפשר נישט ליבו גס בה, נישט יעדע איידעם. אבער איינמאל שוין אפאר יאר איז זייער שווער אז די איידעם, נישט נישט אז נישט אז די איידעם זוכט צו, ס'ווערט נאטירליך, א איידעם קומט זאגט שכוח פאר די שוויגער מ'pick ט אויף מ'רעדט, ס'נישט יא איך זאג די אמת, די עולם וועט אפשר לאכן אבער ס'נישט קיין ווערטל, איינער האט מיר געפרעגט און ס'איז א גוטע שאלה וועגן איסור הסתכלות. איך ווייס ס'איז נישט ס'איז נישט פאפולער צו רעדן פון די נושא, ס'איז אזא מין מ'קוקט עס פון פרומט אבער ס'איז דא א חיוב ואיסור דאורייתא פון הסתכלות באשת איש, עס האט גארנישט מיט חסידישקייט מיט מיט פרומקייט, יעדער ווייסט ס'איז א איסור, לא תעשו, זאגסט אין קריאת שמע דריי מאל א טאג. צו זאגן וואס איז מיט הסתכלות אויף א שוויגער, מיט א שוויגער, מיט א מיט די גאנצע זאך די שניר. און און כ'מיין ס'איז פשוט אז ס'איז אסור, און די שאלה איז נאר ווי אזוי טוט מען למעשה מיט דעם, יא? אבער ס'איז נישט, איך גיי נישט דן זיין אין דעם, יעדער זאל זיך דורכרעדן ווען ער האט א שאלה, אבער ס'איז א, ס'איז נישט, ס'איז נישט דא קיין דינים גרינגער פון, אויב עפעס הארבער וועגן ליבא גאספעל, און יחוד קלאר אזוי, די בעל הביאור העלפט נישט, בעל הביאור העלפט נישט ביי א שוויגער, באופן כללי, so מ'דארף וואטשן אפילו ס'איז פאר א רגע, מ'דארף וואטשן נישט אריינצוגיין, זייער זייער וויכטיג. כ'זאג א אינטערעסאנטע זאך וועגן עלעקטריק, איך וויל גיין אביסל צו שבת אויך, כ'האב נאכנישט גערעדט פון שבת בכלל. די וועלט שטייט שוין פאר קרוב צו 6000 יאר, מורא'דיגע זאך, און ביז 100 יאר צוריק, ממש 150 יאר צוריק, איז די וועלט איז געווען די זעלבע וועלט. גשמיות רעדט נישט רוחניות פארשטייט זיך ירידת הדורות, אבער גשמיות, מיין וויאזוי איז מען געפארן אמאל? ביז 100 יאר צוריק, ממש יעצט ביז 200 יאר צוריק, פאר יעדער איינער, יא, אדער פערד און וואגן, אדער א חמור, אדער יא, ס'איז געווען די בהמה, פאר 5500 יאר, 5500 יאר פון די וועלט, איז יעדער, יעדער, די וועג, די, יעדער האט געוואלט עפעס זען, ער האט געוואלט ליינען עפעס, לעכטיג, אנגעצינדן א לעכט, יא, אלעס איז געפארן, עס האט זיך נישט גערוקט די וועלט כמעט, מער ווייניגער געבליבן די זעלבע. און די לעצטע, ס'איז א פלא, די לעצטע 100 יאר בפרט, כ'מיין 200 יאר, אבער די לעצטע 100 יאר בפרט, איז ממש נשתנה הבריאה. ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז געגאנגען צוביסלעך, 5500 יאר, ס'רוקט זיך מער פארגעשריטן, ניין, ס'איז געווען איין מין וועלט פאר 5500 יאר, די לעצטע 100 יאר איז געווארן נשתנה הבריאה. און די עלעקטריק איז די סיבה פאר דעם, יא, פון ווען מ'האט ערפינדן, ביז מ'האט ערפינדן עלעקטריק, די וועלט האט זיך נישט געקענט רוקן, ס'איז נישט געווען וואו זיך צו רוקן, ווייל מיט די מיט די חמורים, מיט די פערד און וואגן, אלעס איז געבליבן די זעלבע, ס'האט זיך גארנישט געקענט, מ'האט עס נישט געקענט advance ן. זייט עלעקטריק איז ערפינדן געווארן, און איך זאג די ווארט ערפינדן ווייל ס'איז נישט קיין, מענטשן האבן די קשיא מיט אין כל חדש תחת השמש, און און איך פארשטיי נישט די קשיא בכלל, ס'איז די עלעקטריק איז איז נישט א נייע זאך, ס'איז געווען פון די בריאה, די אייבערשטער, ווען איינער וואלט געטון די בריאה פון אנפאנג וואס ווען מ'האט עס ערפינדן, וואלט עס געשען די זעלבע, ס'האט קיינער פשוט נישט צוזאמגעשטעלט די מציאות, מ'האט עס, אזוי ווי אדם הראשון האט ארויסגענומען מכח אל הפועל די אש מוצאי שבת, איז ארויסגעקומען א פרישע מין אש עלעקטריק, אסאך איז געווען באשערט, די אייבערשטער האט מחליט געווען אז די וועלט איז געווען א צוריקגעבליבענע מין וועלט פאר 5500 יאר, 200 יאר צוריק האט די אייבערשטער מחליט געווען יעצט איז באשערט אז מ'גייט ערפינדן די כח פון לעקטער וואס האט געטוישט די גאנצע וועלט, אלעס, יעדן זענען מיר אנדערע, נשתנה הבריאה, ס'איז נישט ס'איז נישט א מער פארגעשריטענע וועלט, ס'איז א אנדערע וועלט, אלעס, אנדערע זאך. וואס איך וויל צוקומען איז אזוי, די משנה ברורה, א פלא פון א זאך, איך האב נישט קיין תירוץ, אויב איינער האט א גוטע תשובה אויף דעם קען איך, איך בין גרייט צו הערן אויב איינער האט עפעס א קבלה פון די חפץ חיים אויף דעם. די חפץ חיים האט דאך געמאכט די משנה ברורה, און די חפץ חיים האט געלעבט ממש, די עולם ווייסט דאך, אוועק פארן קריג, נישט געווען אזוי לאנג צוריק, משנה ברורה איז נישט קיין אלטע ספר, משנה ברורה איז זייער, אין א קנאפע 150 יאר אלט, זייער זייער א זייער א נייע ספר. און מען זעט נישט קיין ערגעץ אין גאנץ משנה ברורה, קיין ערגעץ נישט, נישט אין קיין איין מקום, ווי די משנה ברורה זאל דערמאנען א שאלה פון עלעקטריק, נישט אין שבת, אין הלכות שבת, איז אייביג געווען א פלא, ווייל עלעקטריק איז שוין געווען אויפן וועלט, כ'מיין עלעקטריק איז געווען ווען ווען חפץ חיים האט געלעבט און געמאכט די משנה ברורה איז די עלעקטריק שוין לאנג געווען, מען האט געדרוקט מיט לעקטערס, מען האט. צייטונג האט מען געדרוקט דעמאלטס מיט לעקטער, ס'איז געווען, ס'איז געווען cars אויף, נישט נישט אז די חפץ חיים איז געפארן אין א קאר, אבער ניין, ס'איז דאך דא די בילד פון חפץ חיים, יעדער ווייסט דאך ס'איז ארום געפארן א בילד א שטיק צייט צוריק, יא, און און ער קען זיין זיך, ווער ווייסט אז מ'האט פריער גערעדט, אבער ס'איז ס'איז דא, איך מיין ס'איז געווען כלים, די חפץ חיים האט געדארפט זען, ער האט דאך אראפגעקוקט, ער האט דאך געהאט שמירת עיניים, אבער ער האט געוואוסט פון א קעמרע, ער האט זיכער געוואוסט פון לעקטער, מיר איז א פלא אז. ס'ווערט נישט דערמאנט א שאלה צו מען מעג נוצן א קעמרע שבת, צו בכלל עלעקטריק שבת אין משנה ברורה. ס'איז מיר א הפלא'דיגע זאך. כ'האב נישט קיין תשובה אויף דעם. אויב איינער ווייסט אז די חפץ חיים האט יא געהאט עפעס גערעדט פון עלעקטריק ס'איז א חידוש ווייל מ'ווייסט אייביג ס'איז דא בית יצחק, ס'איז דא ר' שלמה זלמן אויערבאך אזוי כאילו עלעקטריק איז נולד געווארן ממש אין די לעצטע 70 יאר. ס'איז געווען די זמן המשנה ברורה. ס'ווערט נישט דערמאנט געהעריג. So איך וויל נאר רעדן פון אפאר שאלות וואס. זייער שכיח וואס מענטשן האבן שאלות מיט דעם. קודם די שבת elevator, זייער זייער א שכיח'דיגע הלכה. שבת elevator, שכל'דיג וואלט קיינער נישט געטראכט אז ס'איז דא א פראבלעם דערמיט. א שבת elevator טוט מען גארנישט, יא, ווייל ס'פארט פון זיך אליין, איך טו גארנישט. אבער ס'איז דא א פראבלעם וואס הייסט זילותא דשבת. זילותא דשבת מיינט אז מ'טאר נישט טון א זאך וואס חז"ל האבן פארשטאנען אז דאס איז זילותא דשבת. So אז איינער גייט אריין אין א באן ערב שבת און די באן פארט, יא ס'פארט. אפאר סטאפס, יא, ס'פארט לאמיר זאגן א איד איז אויף ניו יוטרעכט אין 60, ער וויל אנקומען צו ניו יוטרעכט אין 40, און ער זעצט זיך ארויף אויפן באן פארן זמן, ממש א מינוט פארן זמן, זעצט זיך ארויף, ער גייט אראפ ביי 40 ניו יוטרעכט, ער גייט אראפ דארטן, האט ער עובר געווען אויף עפעס אין שבת צו נישט? יא, שכל'דיג איז די זעלבע זאך. יא, ס'איז ממש א שבת elevator אין די ברייט, נישט אין די הייך, יא, ס'שטעלט זיך במילא, וואס? So די sensor אויפן טיר איז, דאס וואלט מען זיך אויך געקענט ארויסדרייען, ווייל ס'איז דא גוים וואס גייען דורך, בשעת מענטשן גייען דורך, ס'בלייבט נישט לענגער, אויב מ'גייט צוזאמען מיט נאך מענטשן, די שבת elevator אויך, קען מען אריינגיין מיט נאך א מענטש צוזאמען, ס'כאפט, ס'מאכט נישט מער וועגן דיר. די וואג, אגב, ס'דא מענטשן וואס האבן אויך מורא וועגן די וואג, מ'לייגט רוב elevators היינט ווען ס'איז נישטא קיין סאך מענטשן, נוצט עס די זעלבע כח פאר א מינימום פון amount פון מענטשן, ס'נישט קיין חילוק צו ס'איז איין מענטש צו צוויי מענטשן צו דריי מענטשן, ס'פארט במילא. ווען ס'ליגט גאר אסאך פאנגט זיך אן א חילוק. So באופן כללי, די מענטש לייגט נישט צו קיין וואג אויף די לעקטער, ס'ציט נישט מער לעקטער, און די sensors קען מען קען מען זיך אן עצה געבן מיט גיין די גאר. פראבלעם איז אבער איך מיין, חס ושלום, איך וויל נישט דער עולם זאל טראכטן אז די משל פון די subway איז א איז א עצה וואס איך וויל געבן, פארקערט, איך וויל ארויסברענגען אז ס'איז א דבר פשוט אז מ'טאר נישט. יא, ס'איז א דבר פשוט אז א מענטש טאר זיך נישט ארויפזעצן אויף די subway א מינוט פארן זמן, און אנקומען צו די אנדערע זייט בארא פארק און אראפגיין, און און פילן אז ער האט גארנישט געטון. קיין עוולה, אוודאי האט ער געטון עוולה, ווייל דאס הייסט זילותא דשבת. די באנען בזמן החתם סופר געווען אזוי, אלע באנען, יא, מ'איז געפארן פון שטעטל צו שטעטל, ס'איז נישט געווען פאר די איד, ס'איז געווען פאר די גוי, ס'איז נישט געווען אפילו קיין sensors, און די און די חתם סופר האט גע'אסר'ט וועגן פארן שבת, אפילו דו ביסט נישט די סיבה פארוואס ס'פארט, פארן פארן איז זילותא דשבת, אזוי האט די הייליגע חתם סופר געזאגט און אזוי אזוי נעמט מען די מעשה, so שבת elevators. יעצט, איך גיי נישט זאגן ס'איז אייביג אסור שבת elevators, ווייל שבת elevator ווי נישט ווי איז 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 פארט טוסטו גארנישט. So ס'דא די שבט הלוי און אסאך פוסקים אז לצורך ביקור חולים, לאמיר זאגן אז ס'איז דא א איד וואס דארף מ'זאל מ'זאל מ'דארף אים ארויסהעלפן, און איך קען נישט ארויף walk ן אזוי הויך, דער איד האט נישט קיין כח זיך זיך צו זיך צו פארווען 11 שטאק צו ווי ווי הויך ס'איז. זייער הויך, אדער אפילו זעקס שטאק, ס'דא אידן וואס האבן נישט די כח עס צו טון, און דער חולה גייט יעצט ליידן דערוועגן ווייל איך קען נישט יעצט ארויפגיין פאר די חולה. זאגט די שבט הלוי מ'קען מיקל זיין. דאס איז א דבר פשוט אז א חולה אליין, איינער וואס איז ממש א חולה, איז אוודאי איז רוב פוסקים זענען מיקל צו גיין מיט elevator, אבער אפילו איינער וואס דארף גיין לצורך א חולה, און די חולה מוז אים האבן, איז מען אויכעט מיקל. ווייטער אויב מען קען עס אויסמיידן איז זיכער אז מען זאל עס אויסמיידן אלס זילותא דשבת. לאמיר רעדן וועגן motion detectors, זייער א שכיח'דיגע זאך. איך האב עס דא לעצטנס אין בארא פארק, איך באמערק עס אסאך מער לעצטנס ווי עס איז געווען. איך walk אסאך מאל דורך, מען גייט דורך א געגנט, און מען זעט פלוצלינג א לעקטער צינדט זיך אן. איך בין זיכער יעדער האט שוין געהאט ערגעץ ווי אין דא אין בארא פארק מיט דעם, יא ערגעץ ווי. צו עס איז זיין גאס, צו עס איז אויפן avenue. מען גייט און ס'געט זיך א צינד אן די לעקטער, און פארשטייט זיך די הארץ געט אזא קיצל. חילול שבת, יא, ס'געט אזא ווייטאג, מ'האט דאך אנגעצינדן די light, יא. So ס'איז דא גראדע אויך זייער א שיינע שבט הלוי פון דעם אויך. מ'טאר נישט טון קיין פעולה שבת אנצוצינדן א light. די שבט הלוי לערנט אז ווען דו walk סט דיך דיין וועג און ס'האט זיך אנגעצינדן א light, דו האסט נישט געטון קיין שום פעולה אנצוצינדן די light. ווען מען רעדט פון פסיק רישא, אפילו אינו מתכוין, רעדט מען פון א פעולה, איינער שלעפט א בענקל אויף די ערד און ער גראבט, ס'איז נישט זיין כוונה, אבער ער טוט די פעולה פון שלעפן. וועלכע פעולה טוסטו ווען דו walk סט דורך די light? דו walk סט דאך דיין וועג, דו צינדסט נישט אן קיין light, ס'איז נישט אזוי ווי דו טוסט, דאס ווען איינער גייט זיך שטעלן אין front פון די motion detector, ער גייט דייקא, ער שטעלט זיך אוועק אין front פון די motion detector אנצוצינדן די light, קען מען זאגן ער האט געטון א פעולה אנצוצינדן די light. ווען איינער walk ט אהיים פון בית מדרש, ער walk ט צו א. א קידוש און ס'האט זיך געגעבן א צינד אן, פארוואס פארוואס זאל דאס הייסן א פעולה? כ'מיין ס'איז געטון געווארן א פעולה אבער ס'איז נישט קיין פעולה געטון געווארן, ס'איז געטון בדרך אגב, איך ווייס ס'איז דא חולקים אויפן שבט, איך גיי נישט זאגן יעדער איינער איז מסכים צו שבט הלוי, אבער ס'איז יש לסמוך ווען. מ'ווייסט נישט ווי די motion detectors זענען. דאס הייסט א איד דארף נישט ציטערן שבת און walk ן אויף די גאס ווייל איך ווייס אפשר גיי איך אנצינדן א motion detector. אז ער אז איינער האט דורכגע walk ט א motion detector ס'האט זיך אנגעצינדן די light ער האט נישט עובר געווען אויף גארנישט. ס'איז פיין. יעצט צו גיין זאגן אז א איד ווייסט דא איז א motion detector און צו ס'איז בכלל דא א ענין צו גיין אויף די אנדערע זייט גאס. יא, ס'איז דא א ענין דאס צו טון ווייל ס'איז דא זייער אסאך פוסקים וואס האלטן אז מ'טאר נישט דירעקט ווען מ'ווייסט ווייל זיי האלטן ווי נישט ווי דיין פעולה האט גורם געווען די light זיך אנצינדן, צו דו האסט געטון דירעקט, צו ס'הייסט א דירעקטע פעולה צו נישט, נישט קיין חילוק, די מציאות איז דיין דורכוואקן האט געמאכט אז ס'זאל זיך אנצינדן. יא, ממילא אויב איך קען עס אויסווארטן, so וואס איך זאג אייביג איז ווען דו ווייסט אויף דיין, דו ווייסט די מקום, דו האסט שוין געהאט די experience, דו ווייסט שוין דא איז דא די motion detector, מייד עס אויס אז דו קענסט, אז מען קען. איך ווייס אידן קענען נישט, איך האב א שכן וואס יעדע מאל זיי walk ן אריין אינדערהיים, די שכן, די שכן זאך צינדט זיך אן, און ער קען גארנישט, איך וויל ער זאל נישט אריין walk ן ביי זיך אינדערהיים, וואס זאל ער טון? יא, ער קען בעטן די שכן זאל, איך וואלט אים געזאגט טאקע ער זאל ער זאל בעטן די שכן אויב די שכן קען אויסלעשן די motion detector פאר שבת, אגב ווער ס' own ט א motion detector, איך גיי יעצט צו די פארקערטע זייט, דער וואס own ט א motion detector איז וויכטיג אויב ער קען, זיכער א ענין אויסצולעשן די motion detector אויב ער קען עס טון, איך מיין ס'איז זייער א גרינגע סוויטש באופן כללי אזוי האב איך געהערט, מ'קען מ'קען רוקן איין סוויטש און. און און ס'איז און ס'ארבעט נישט. עס איז דא היינט ווייס איך שוין מער פארגעשריטן, מ'קען מאכן אויף אויף א זייגער אויף א timer אז די motion detector אטאמאטיש לעשט זיך אויס פון אנפאנג שבת ביז מוצאי. און און דאס איז די בעסטע ווייל אנדערש פארגעסט מען יא, ס'איז שווער צו געדענקן און ס'איז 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 וויכטיג כלפי די מענטשן וואס walk ן דורך. ס'איז דא א ווייטע חומרא וואס איך איך סתם איך ברענג עס ארויף ווייל ס'איז דא ר' אלישיב זכרונו לברכה האט געהאט א פראבלעם מיט אידן וואס האבן גע walk ט אין די אלט שטאט ירושלים. ווייל אין אלט שטאט ירושלים איז אנגעפילט מיט cameras, ממש מלא, פארשטייט זיך אליין מ'דארף האבן די שמירה, די watch ן און די זאכן זאל געשען, אנגעפילט, מורא'דיג אנגעפילט, און ער האט געהאלטן אז דו ווערסט אפגעכאפט, עס איז דא אזא כותב בעצם, כותב פשט, דו מאכסט דיך א בילד, איך מיין, ס'איז דא א בילד פון דיר, דו האסט דיך געלאזט מאכן א בילד, דו האסט נישט געטון בדווקא, אבער די. די בילד איז געשען, האסט דיך געמאכט א בילד, האסט דיך געלאזט מאכן א בילד, און האט ער געהאלטן אז מען זאל נישט דורך walk ן cameras. עס איז דא אזא חומרא, אבער דאס איז, עס איז נישט, איך האב נישט געהערט פון קיין איין מורה הוראה אפילו בשם קיין איין מורה וואס זאל אויף למעשה מחמיר זיין אז מען זאל זען אפילו א ענין נישט דורך צו walk ן א קעמרע אויף שבת, ווייל די קעמרע ארבעט במילא. יעצט א motion detector קעמרע איז אנדערע מעשה, מ'האט פריער גערעדט וועגן motion detector, איך רעד א קעמרע וואס ארבעט במילא, דו צינדסט עס נישט אן, ס'ארבעט במילא, דו טוסט נישט קיין שום, האסט געכאפט א בילד פון דיר, ביסט א חלק פון א בילד, האסט גארנישט געטון, דאס איז דאס לכל הדעות, כמעט כמעט קיינער נישט האבן קיין פראבלעם דערמיט. אגב, איך וויל נאר רעדן נאך א זייער א נייע זאך וואס איז געשען די לעצטע שטיק צייט. ס'איז דא אויף שבת איז דא די refrigerators, די freezers און די אויווענעס. די אלע דריי זאכן זענען דא שאלות אין שבת, און ס'איז אויך דא שבת modes פאר דעם. So איך גיי נישט יעצט אריין ווייל דאס אויך יעדע זאך וואס מ'רעדט דא קען מען האבן א שיעור, נאר איך זאג נאר ראשי פרקים פון יעדע זאך צו האבן אביסל א ידיעה, אביסל למעשה. די די סטאר קעי, יעדער ווייסט די סטאר קעי פון, דאס איז פון מערילענד, דאס איז פון רב היינעמאן, ער פירט עס אן, און ער האט אנגעפאנגען פון, בעיקר פון זיי איז געווארן די די שבת mode אויף GE, בעיקר אויף GE אויווענעס, שוין דא אנדערע companies, די פראבלעם איז אבער געווען אז די שבת mode האט נישט געהאלפן צו קענען אויפמאכן די אויווען שבת, די main reason פארוואס א מענטש האט געוואלט א שבת mode איז די שבת mode נישט געהאלפן, ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם מיט דעם, מענטשן האבן געמיינט איך קויף שבת mode GE מיינט עס אז איך קען אויפמאכן די אויווען ווען איך וויל שבת, איך קען עס אויפמאכן, מענטשן האבן געמיינט אזוי ווייל אז שבת שבת מיינט איך קען עס נוצן, ס'איז דאך כשר. ס'איז דאך כשר לשבת. די תירוץ איז אז ס'איז נישט אזוי. ס'איז נישט בכלל נישט אזוי, ווייל די שבת mode העלפט נישט אז די פייער זאל נישט ווערן גרעסער און קלענער. ווען דו מאכסט אויף די אויוון און ס'קומט אריין קאלטע לופט, איז די פייער ווערט גרעסער. אז די פייער ווערט גרעסער, האסטו עובר געווען אויף מבעיר. און דאס איז נישט קיין גרמא באופן כללי, ווייל די רגע דו מאכסט אויף די אויוון, ממש תוך כדי געשענט עס, איז גרמא. וועט מען נוצן אסאך מאל אויף אויף די אויף די שפעטערדיגע פעולה, דו טוסט יעצט איין זאך ס'איז געשען שפעטער, ס'דארף ס'דארף געשען אסאך שפעטער, ס'איז נישט אז ס'איז געשען ממש אין די סעקונדעס הייסט עס נאך פעולה, נישט גרמא. So ס'איז דא א נייע שבת mode וואס איז לעצטנס ארויסגעקומען, וואס די נייע שבת mode העלפט פאר דעם אויך. So וואס איז די נייע שבת mode? די נייע שבת mode העלפט אז אפילו ווען דו מאכסט אויף די אויוון ווערט נישט די פייער גרעסער, פארוואס? ווייל די פייער ארבעט נישט מיט א thermostat אויף שבת mode, די פייער וועט ארבעטן מיט א timer. א פייער ארבעט אז די פייער צינדט זיך אן העכער פאר כך וכך מינוט, ס'לעשט זיך אויס. יא, ס'האט א סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט, און במילא דורך דעם וואס דו עפענסט אויף די אויוון האסטו בכלל נישט. אפילו גורם געווען אז די פייער זאל גרעסער ווערן, האסט בכלל נישט גורם געווען. יעצט די אלטע אויווענעס וואס האבן נישט די נייע שבת mode, וואס מען קען יא טון איז, ווארטן ביז די פייער ווערט אינגאנצן גרויס און דעמאלס עפענען, so מען קען עפענען די אלטע אויווענעס ווען די פייער איז אויף די העכסטע פייער. וועט איינער פרעגן וויאזוי קען איך וויסן? צו מען וויל קוקן אונטן, עס איז אביסל שווער צו וויסן, אבער אויב מען ווייסט קלאר אז די פייער איז אויף די העכסטע, קען מען עס אויפמאכן. די נייערע שבת mode איז דאך גוט, אפילו ס'איז נישט אויף די העכסטע, ס'איז פיין. So איך וואלט זייער שטארק געראטן ווער ס'קויפט א נייע אויוון, זאל זען צו מאכן זיכער באקומט די נייע שבת mode. ס'האט בדרך כלל די היימישע companies וואס פארקויפן, ס'איז נישט דא היימישע companies מאכן די אויווענעס, ס'איז די היימישע companies פארקויפן די אויווענעס, און רעדן מיט זיי, ווייל די בעסטע זיי. איך זאג אייביג, די מענטשן וואס האבן די בעסטע ידיעה אויף any זאך איז וואו ס'איז דא די געלט, יא אייביג וואו ס'איז דא די געלט דארטן איז דא דארטן די ידיעה. מענטשן וואס פארקויפן, די אידן וואס פארקויפן, פאר זיי איז די וויכטיגסטע צו וויסן ווייל זיי זיי ווילן פארקויפן די items, זיי ווייסן די זאכן. איך וואלט נישט געזאגט מ'זאל זיי אייביג trust ן, אייביג זיי צו פרעגן ווי די מקור, ווער די בעל מכשיר, זאל ער נישט trust ן plain ווייל ווי נישט ווי ער וויל פארקויפן די אייטעם ער קען אפשר איבערציען, חס ושלום יעדער טוט א חזקת כשרות אבער כדאי צו פרעגן ווער די בעל מכשיר און אין וועלכע שבת mode איז עס, מען זאל אים אביסל ער זאל פילן ווי ער דארף דאך געבן א דין וחשבון, איך קען גראדע ס'איז דא, נישט קיין נעמען, די וואס פארקויפן, ס'דא אסאך היימישע וואס פארקויפן די אויווענעס, און ס'איז דא אידן דארטן וואס. דא בדרך כלל דא דער איינער אין די קאמפאני וואס ער קען גאר גוט, ער ווייסט פונקטליך דער שבת mode און ער ווייסט די פרטים, און ס'כדאי ווען מ'קויפט, צו מ'קויפט פאר זיך צו פאר די couple, מ'קויפט פאר די נייע couples, זאל מען בעטן אז ווען מ'קויפט, און מ'וויל רעדן צו דער וואס פארשטייט צו די שבת modes, ווייל דער גוי צו דער דער אפילו א איד וואס איז דארטן ביי די cashier אדער צו וועם מ'רעדט, ער קען זאגן יא דאס הייסט יא דאס הייסט שבת mode, ס'איז אזוי ווי מ'פרעגט די גוי אין די גראסערי אויף די rolls צו ס'איז מזונות אדער המוציא, אזא. ער מיינט דאס איז מזונות, ער ווייסט עפעס דארף ער זאגן, יא, מען פארלאזט זיך נישט אויף איינער דארט, מען דארף פרעגן ווער איז דער וואס פארשטייט, ס'איז אייביג דא דער איינער, ווייל ער איז דער איד בדרך כלל אין יעדע קאמפאני האט האט די, ער מאכט זיכער צו באקומען די זאך, so ער ווייסט, ער קען דיר זאגן די information פון ווי ער נעמט עס צו זאגן, ס'איז גוט נישט זיך פארלאזן אויף סתם א סתם א ארבעטער, אפילו א איד, ווייל יעדער איינער זאגט נאך וואס יענער זאגט, יא דאס איז שבת mode נישט שבת mode, ער ווייסט נישט וואס ער רעדט פונקטליך די נייע, די אלטע, ער כאפט נישט, ער ווייסט נישט וואס דו ווילסט פון אים האבן, ער וועט זאגן וואס דו ווילסט הערן, ער וויל עס פארקויפן, מאכן זיין commission א גוטן טאג. ס'איז זייער וויכטיג צו רעדן צו דער וואס איז on the top פון דעם. איך וועל זאגן ממש א קליין ווארט, זייער זייער א שטארקע יסוד. ברענגען די גאולה שלימה מהרה בימינו אמן. דעם דארף נאך אפאר שעה פאר די עלעקטריק, נישט יוצא מיט אפאר שעה, געוואלדיגע שיעור. איש יראת השם, די יראת השמים ברענגט ארויס היט עס הלל, די יופי. בשם בקשותיהם מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון צבי זאב בערגער פאר די געוואלדיגע שיעור, וכן מבקש מן הקדוש ברוך הוא לזכות ספק יחיד ולמתן מצוות, שנאמר על רפואת מען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.